Demat deoc'h-holl tudoù, degemer mat e-barzh ma c'hegin. Me Timothée, Tim Lipous, well a zo skrivet war an davañjer, keginer eo ma micher. Hag hiziv emañ c'hoant da ginnig deoc'h ur rekipe a zo tomm ouzh ma c'halon hag a zo hini ar pesto. Pesto diwar petra? Diwar louzoù gouez. Tamm dezhi ha bremañ graet e vo ar pesto. Pazenn kentañ, ret eo pep tro e rit un dra bennak e mod-se Gwiriekaat n'eus nemet delioù linad a-wezhioù e-pad ma oac'h o kutuilh a zo bet mesket gant delioù all, setu. Neuze ur wech oc'h sur n'eus nemet delioù linad ha n'eus ket amprevaned, a-wezhioù ez eus amprevaned bihan a zo koachet dindan un delienn, setu. Pa vezer sur hop e lakaer se e-barzh ar volenn hag e vo graet ivez gant an delioù skaouac'h. Memes tra, ur wech oc'h sur, hop, lakaet e vez e-barzh ur volenn ha bremañ e vo e vo neteet al louzoù dindan an dour. Neuze e vo graet ar strinkadenn d'an delioù linad. Hop. Hop, ha mat eo. Arabat mont re bell ganti, se zo nemet evit sec'hañ. Bremañ e vez krazet greun tro-heol war billig lostek e-pad ur vunutenn pe ziv, pas muioc'h a-hend-all 'vefont re gras ha gwell a rit pa vez rouzet un tamm ha pa vez c'hwezh greun krazet, hop, setu se a dalv e poent Lâr an tan. Setu neuze. Kentañ pazenn bremañ e vo troc'het kement louzoù tro-ha-tro evit lakaat e-barzh ar pod. Setu. N'eus ket deomp troc'hañ anezhe re vunut dre ma vo flastret war-lerc'h gant ar flastrerezh, gant ar mekanik. Hop, setu. Al linad a-wezhioù a flemm a bich un tammig, neuze evit troc'hañ an delioù linad Gall a reer lakaat manegoù met gwell a rit dre forzh troc'hañ delioù linad na vez ket poan ken. Ma 'peus pasianted, ma 'peus amzer, gall a reer ivez troc'hañ nemet gant ar gontell. Ha setu, ma 'peus ket tredan ivez, nebeut a dud n'o deus ket tredan met c'hoarvezout a ra a-wezhioù ha neuze ur blanked goad hag ar gontell a vefe trawalc'h. Setu. Neuze lakaet zo bet an delioù lined, an delioù kignetrehornek hag an delioù skaouac'h ha bremañ 'vo lakaet peurrest an aozennoù, da lâret eo greun troiol krazet. N'eus ket ur c'hementad resis, ul loaiad vras lakaomp, war-lerc'h ur meudad holen. Hop. War-lerc'h un daked jug sitroñs. Gall a reer ober gant sitroñs gwir. Hag eoul-olivez. Memes tra evit an eoul-olivez. 'Meus ket ur c'hementad resis met peurvuiañ e lakaan da nebeutañ un drederenn deus ar pod. War-lerc'h se zo diouzh ar stumm da besto ho peus c'hoant da gaout, da lâret eo pa vez lakaet nebeutoc'h eoul e vez tewoc'h, e vez stankoc'h ar pesto, ma lakit muioc'h a eoul e vo dourekoc'h, anat. Setu arruet ar poent flastrañ ar pesto. Neuze, amañ, gall a ran paouez pe kenderc'hel, se zo ur wech c'hoazh diouzh an disoc'h ho peus c'hoant da gaout. Amañ din-me eo trawalc'h da lâret eo bezañ tammoù delioù c'hoazh ha tammoù greun da chok da chakañ da chokaat ha se a blij din. Setu neuze mat eo mat e vefe. Setu gwell ar pesto, poent bras bremañ tañva ar pezh 'meump graet gant un tamm bara mat, un tamm bara gwinizh-du da skouer hag a zo ul lip-e-bav. Setu ledet war un tamm bara ha prest zo warnon da dañva. Wav. Ur pesto 'vel zo graet. Ha bremañ ha graet em eus ur un houmous un houmous gant piz-sizhez dec'h ha gall a rit esa ober houmous piz-sizhez gant pesto a zo gwelloc'h c'hoazh. Setu tudoù, deoc'h-c'hwi da c'hoari ha d'ober ho pesto. Kenavo!